Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain? Foila cúrur mazé ei YouTube channel ibáre beci beci subscribe goró, ar oinno báiyaindor hañsé foóñso. Ar ziín niki añár YouTube channel accíl, iínoré bon gorí diyé, 90 dinolla suspend gorí diyé. Te kiyólla hoilé, ziín Israelor ódde Amerikar video aññí tuillí, ére kessú búl faiyé. Ar aññí honó oinno zonor video use no gorí. Ziín use goijjí, Twitter ottún loiyóre añára video ókkol use gorí. Ére diyan tinnan photo re aññí estemal goijjílam. Ze photo gunor mazé Amerikar force ore dóriyóre loizar goijjé héndilla photo. Toi duniyar mazé ibánoré tahkik gorédde hére, yián AI loiyóre banaiyé de video photo en hoiyé. Mogor hákikotor mazé real photo. Te real photo ziín Amerikar force ókkolore dóri felaiyé Iranor mazé, kobzar mazé ainné Iranor force e, Iranor commando e, Iranor army e. Te sínoré zettót mazé aññí ére estemal goijjí, te añár YouTube channel ore guideline or hélaf hoiyé en hoiyóre 90 dinolla suspend gorí diyé. 3 mac, 3 mac eriya, takriban 3 mac. Te hísab ore aññí areggúa noya YouTube channel or mazé tulir video añár mobile or maiddome. Te acá gorí onora faillé añár YouTube channel ibáre subscribe goríba, oinno báiyaindor hañsé foóñsaiba. Kiyá hoilé yar age yó añáttun uggúa 70,000 óilde héndilla uggúa YouTube channel dhoóñr, 76,000 óilde. Íba yó bilkul hábalaiyé Folostinor video duara. Folostinor video tuiltam de sirif íbar mazé. Añára Rohingya hotá mazé tuiltam de no, Urdu mazé tuiltam. Te acá gorí e YouTube channel ibáre onora beggúne miliyóre modot goríba, help goríba, oinno báiyaindor hañsé foóñsaiba, faillé beggúnor hañsé share goríba, fottí group e group e share goríba. Te ehón aññí e YouTube channel ibár nam diyum de Arkan Bái buli hoiyóre, Arkani Bái buli hoi, e YouTube channel ibár nam diyum. Acá gorí onora sai faribá. Ehón añár nam mazé asé ibá, te ibáre nam bodoli diyum, nam change gorí diyum, Arkani Bái buli hoiyóre. Onora zodi Google or mazé, sorry, YouTube or mazé Arkani Bái buli hoi lekíle YouTube channel ibáre loi faiba. Te ehón aññí añára main topic or mazé, arekkán hotá aññí onorar monot uiththé, yián hoi di. Ar añár YouTube channel or mazé asólote añárar koume beci hoilé beci report maijjé, beci hoilé beci mani complain goijjé YouTube company r mazé. Te er ehón añárattú honó guideline or hélaf nai. Yar bade yó yar agolóti yóre añár ibá target or mazé asé YouTube channel. RSO ttún, ARSA ttún miliyóre, illa no bisinna ttún, refugee r mazé óra zora manúic ókkol ziín asé, endilla maincé miliyóre añár ibáre mani target goijjé. Te target goijjé de hín ó añár YouTube channel e fura details sáñte hoiyé. Añálla buliyóre complain goijjé, añálla buliyóre report maijjé, endilla sis ókkol iínoré. Te hére ziín or mazé report maijjé hín loiyóre kessú no. Óiye de ekkán sis loi, ziín Amerikar fouji ókkol dóra aiyé, híinor photo aññí estemal goijjí de tolla 2 din, 2-3 din ói giyói. 7 tarikká ekkuare fura añár YouTube channel dunúa ma tuillí, dunúa mari diyé. Dunúare sáñza di félaiye, sáñza mot. Te aññí hoiddé aññí ibá video ibá haçi félaitam, eri tuáñra añár YouTube channel giya ká goijjó hoiyér. Hoóde guideline hélaf hoiyé, etolla 90 dinolla suspend gorá giyé. Tar ibár range ó hom gorí diyé. YouTube channel dunúar range hom gorí diyé. Te etolla buli aññí noya YouTube or mazé tuli di ibáre onora beggúne faillé subscribe goríba ar share goríba. Te ehón aññí añára main topic or mazé, Iranor mazé ziín mamala ór, Iranor mazé ziín góthona ór, góthona iínoré añára muké hoiyúm. Te ére photo totu play no goríyum. Kiyá hoilé photo play goillé mottor hítarattún matá hóraf ói zagói. Ziín Israelor ehón duniyar mazé ziín social media asé, iín aksoriyot Israelor átor mazé. YouTube ó Israelor átor mazé. Te endilla oinno oinno platform ó beggún Israelor átor mazé. Twitter or dani ehón Israelor átot ói giyé. TikTok or dani tará kinibólla kucíc goijjé de héndilla onora becók hoi faro. Te ehón ítara Iranoré lorair mazé hoçai no farer, lorair mazé kessú gorí no farer. Lorai gorédde ói tákile Irane ítararé bála gorí ere fiça der, bála gorí ere marer. Te marer de yíanolla buli ere ítara hodún dhoóñr ekkán plan goijjé, yíantu 2-1 dinor, 1 din óiye. Plan ibá ki hoilé, duniyar mazé plan ibá ki ói giyé, leak ói giyé. Leak ói hoilé, ítara zibá plan goijjé, ibá Strait of Hormuz or dháke uggúa dhiya asé. Mani Omanor uzu uzu, Dubair uzu uzu, Iranor bazaiya uggúa dhiya asé. Lamba siyon uggúa dhiya. Dhiya híbare ítara control goríbolla sar. Control goríbolla sar de, Strait of Hormuz or mazé ziín boat ókkol zaito no der, telor jaház ókkol zaito no der. Business gorédde, endilla sodori bebsa gorédde, jaház iínoré aito zaito no der de, sis híinoré ítara kúlibolla, ítara kucíc gorér, hon tará, Amerikaye. Te híbar mazé fouj ókkol lamai diyóre, fouj ókkol loiyóre, dhiya híbare zodi kobzar mazé loi feli faille mottor, te baade héçe Israelor eilla Iron Dome buli hoó, eilla missile system ókkol zeto dóilla asé, bom fela de, endilla missile fela de, aeroplane fela de, endilla Iron Dome dóilla, zeto dóilla, THAAD buli hoó, mani bout dóilla tarattún asé. Iínoré hítara héçe tainat goríbo, ar héçe 20-15 házar anik fouji ó tainat goríbo, yar baade híbare kobzar mazé loibo, yar baade Strait of Hormuz ore kúli dibo. Endilla ítara hoito sar plan ibár mazé. Te yián ki ówa zaibo né, yián ki faribo né? Yián hoódde ói tákile yián óit no fare, yián not impossible. Kiyá hoilé Iranor mazé ziín niki fouj ókkol asé, commando ókkol asé, ziín fighter ókkol asé, iín beci hótornak, beci hóraf. Te hísabe yiánoré yó acá gorédde Amerikaye, yiánoré yó ówa no zaibo, Iranoré, yiánoré hoçai no faribo, yián loi no faribo, yián hoito sar. Ar Iranor ziín niki IRGC asé, fouj ókkol, ítara mani challenge diye, challenge hoilé tuáñra aiyó, añárar zobinor mazé tuáñrare añára keéngorí mari diyé yián só. Aiyóre tuáñra sirif aibólla añára intezar gorí táki de, héen hoiyóre domki endilla diye. Honódin etodin lorai solodde hére Iranor fouji ókkole boyan no nela. Uggúa video nelaiyé Iranor fouji ziba Iranor fouji, hotá hoibar ejazot asé híba. Te híbaye beci dhomki diye, beci dhomki bara hotá ókkol hoiye. Te yar baade noya supreme leader boinne, ziba Ayatollah Khameneir fua asé, híbare noya supreme leader banaiye, yar baade yiáno boyan goriyóre, elan goriyóre, elanor sáñte nelai diye. Te Sisi inore zodi bafot dói tákile, honodin óit no fare de Iranore hoçai faribo de héndilla dahá no zar. Te arekkán sis ki yián gorí, ziba Iranottú nuclear banade sis ókkol asé, zinore nuclear mazé de. Sis inore yó Amerikaye sur goríbolla kucíc gorér. Yián ekkán hóbor leak óiye. Te inore kengoriyóre itará loi faribo? Kengoriyóre in foijjonto foóñsibo? Foóñsiyóre inor mazé oinno material ókkol miya diyóre faní gorí felaibo. Yiánor kucícot mazé asé. Yar baade ar Strait of Hormuz or mazé yó kobza goríbolla kucíc gorér. Yar baade zodi héçe zodi jasus ókkolor duara, tabbi ókkolor duara héçe foóñsi faille yó, zaga inor mazé komando lamai diyóre. Mogor héntu manúic ókkol, Amerikar fouj ókkol zinda aito no dibo. Yiáno buza zar. Beci serious fight óibo, beci serious maramari óibo. Te ar Irane ehón zin niki bom ókkol marer, in normal bom no. Beci dangerous bom ókkol marer. Beci hótornak, hoile beci hótornak. Te tolla acá gorí buzi fariba, onora yó. Ere zin añí aijja hotá hoiyum, in óilde hóbor mazé hoódde hotá in hoiyé de. Te ehón aiyí añárar koumor RSI ye fight goijjé buli hoór, RSI ye maramari diyé buli hoór, endilla ekkán hotá ekkán viral óiye, maincé hoór, bad decottún. Sisi inore hoddúr luwa za hoilé, añí RSI r héndilla báiyain loi, kessú báiyain loi zugazug goijjí. Ítara hoódde yiánor añára honó jankari no fai. Te ar zodi héndilla zodi neeledde ói tákile añára faile, añára onorare hoiyum. Te RSI fight goredde ói tákile automatically yián hóbor neeli zagói. Mogor gota hailla lóti añáttu fusár gorér, duwa sairgó fañsswá báiyain de fusár goijjé. Yiánor juab añára no fai. Te Sisi yiánoreyó añára montú rakíyum, zetunor mazé fai. Ar RSO ye endilla fight goijjé né, endilla hoité sadde tákile RSO fight goredde endilla añára aijjó honodin no fúni. Fúnileyó in kessú hotá fake ói zagói, golot ói zagói. Te ar añárar koumor ziba RSO asé, íbattú plan ókkolore noya noya plan ókkol bana foribó, noya noya sis ókkol montú ana foribó, noya noya ham gora foribó, noya noya beggún noya duniya soledde noya de tolla. Beci zorurot. Zorurot en hoidde sadde tákile, mani beci zorurot. Ar ehónor thaimor mazé añárattún honó kessú nai, sirif RSI asé, añárar koumottún. RSI ibare kucíc goríyore, endilla ki gora foribó? Ham gora foribó. Ar RSI lla Romzanor mazé maincé thiañ diyé de, endilla ekkán kessú clip añára fúnni, ziyánor mazé RSI r ehón zimmadar ziba asé, Sheikh Burhan ibe nize baze hoiyé, uggwá gurufottún 30,000, 31,000 hodún thiañ uiththé de yián añí fúnni. Te héndilla 10, 12 wá, 14 wá guruf asé hoór. Mani cúra asé hoór. Cúra, 14 wá cúrattún, Malaysiattún, 14 wá cúrattún zodi ere hedún hedún thiañ uçaile, hodún uçibo? 30,000 dóri uçaile tani. Mani dhañço thiañ uiththé Romzanor mazé. Te dhañço thiañ híba loiyóre beggúnore de iftari diyé, beggúnore de thiañ diyé. Yiáno behétor. Te yar baade gorib gurbaré diyé, RSI r mazé ham goijjé de manúic ókkol gáil óiye, RSI r mazé manúic ókkol endilla duk faiyé de family ókkol asé, RSI r bana diyóre maincé ítarare maijjé de asé, am public ore, endilla maincóre uddú modot goijjé, yián hoité sar. Yián añí tahkik goríyore bútottún fusár goijjír ar, hóde endilla endilla family re uddú diyé. Dóro, RSA no de hodún maincóre, RSA buli hoiyóre ar hodún maincé hámela goijjé, tarár bái boin mari félaiye. Te héndilla family re uddú ki goijjé? Iín refugee mazé maramari óile zong óile de íbar hotá hoitó. Héndilla family re uddú ítara modot goijjé, zeddúr gorí fare dur, yián hoitó sar. Te etolla acá gorí onora, yián óilde sóiyi ekkán real hóbor. Te RSA ttún ehón thiañ uçé de ín loi te ítara hár lor. Maincóre beton der, maincóre mace mace thiañ der. Ín loiyóre hoddúr kamiyab óibo, hoddúr tákile, cáyed ítara óito fare aiyóde mustakbelor mazé, honó dhahottún. Honikka zodi help gorer hoile, átiyar sóru samana help gorer hoile, manúic ín zin beton di di hoire raikké, manúic ín automatic montú aibo. Montú aiyóre ham goribo. Te héndilla furan fuain ókkol age zin moidanot ma no zaito, héndilla fuain dóriyo than diyóre logiyé de héndilla real dahá giyé, añárar farattú fuain hodún giyé, furan fuain no zaite no zaite refugee mazé furan ói giyé, te baade fuain ín dóriyo than diyé, fuain ín dóriyo logiyé moidanot mazé. Te loi zaiyóre ítarare mani agor level or odde training ók, zeddúr gora fore eddúr gora. Te behétor, kessú plan añára ítarar plan zani faijjí. Ziyánor intezaror mazé tarai asé. Intezar gorí gorí táke dua. Acá gorí, intezar gorí, ummid loiyóre, endilla honikka añárar átiyar help goribo, dana duna help goribo, drone help goribo, oinno ekkán dece. Endilla acá. Te mogor acá ín añí dekí de, acá ín fura óibo de endilla dahá no zar. Kiyá hoile, acá hóde nan ar zonor uore borosa goron, ar zonor uore acá goron, ar zonor uore ummid goron. Sisi yián dahá zar de endilla óile fura no óibo. Kiyá hoile tarattún uggwá ziba duniyar mazé lobby gore de uggwá team táke híba nai. Endilla uggwá zodi team asé hoile Iranot zai faille, Turkit zai faille, oinno oinno bahar country mazé zai faille, sorkari manúic ókkol dol ói faille, te ói baade acá yián fura óibo de, ummid yián fura óibo de. Noóile ummid yián fura no óibo. Acá ei endilla team RSO ttu asé. RSO r manúic ókkol zar, Turkir mazé dol aor, meeting gore, zeddúr no eddúr hoiye edún thiañ aní, ín loiyóre RSO r maincóre beton der, dana dunattú nelaiyóre entú beton der. Hár ebbe RSO r manúic ebbe hossá betolla ham gorá dite de lak thiañ, hamar das. Añí ende real information faiyí de, ókko maincór beton 1 lakor uore hoó de. RSO mazé ham gorédde manúic inor beton. Toi keéngorí fore yián añí fusár goijjí de, aró fura detail or sáñte hoiyé de. Doriyar mazé lamile héntu zin malfottor aibo, héntu uggwá commission e thiañ fade híba bec bec gorí ore de. Téile bec bec gorí de de thiañ hín loiyóre lak foijjonto tarár beton furai zagói. Moza, moza. Amerika zaiyóre dhamari mariba lak thiañ. Wow. Háilo bái, enjoy gorílo. Enjoy gorílo de. Te tolla hoódde dec no lager, thiañ lager de. Hodún maincóttu. Zobin no lager, thiañ lager de. Rohingyar hók no lager, thiañ lager de. Rohingyar hók no lager, thiañ lager de hoiyé de yián nanár ekká mani asé. Zin RSO r maincé Bormar sorkar loiyóre hotábattá hoódde manúic asé. Ín inor ekkán plan añí zani faijjí de. Rohingyare white card dóggoi, Rohingyare sáda card dóggoi, Rohingyare ekkán sáda hagos faça dóggoi, ín loi honó baza nái. Ze honó forkasi Rohingyare ekku fargara foredde. Fargara dói tákile héçe RSO montu táibo de. Oinno tonzim no táibo. Endilla fura detail or sáñte añí zani faijjí. Ín añí yar age bout bar hoiyí. Te tolla hoódde, etolla Rohingyar hók lager. Hók loiyóre ki goríba? Hók loiyóre ki goríba? Hók loiyóre hañzi háiba né? Honó boitte tái faille cánti gorí, yián tuar duwa. Buzí faijjó né? Te tolla acá gorí buzí faribá, yar age uggwá video mar YouTube channel uggwá mazé hoiyí. Hotá óilde total yián, ar kessú nái. Toi ehón aiyí añára arekkán topic or mazé. Ze topic Iranor mazé ehón mamala soler. Inor mazé zedún Arab country asé, ín beggún Iranor muhalef ói giyé, Iranor ducmon boni giyé. Iranoré faille maribólla héndilla toiyari gorédde beci manúic ókkol asé. Dóro, Katarottún hamla goijjé, Iranor mazé misail maijjé. Kuwaitottú maijjé misail. Baade Bahrainottú maijjé. Zaga inottún itara ulta misail maredde hoçé Iranor mazé. Te Iranor zin fanir lain asé, fani, nuna fanire motura fani gorédde. Héndilla lain inor dani urai di félaiye. Israel edde Amerika, ini musolman country miliyóre. Te ehón Iranor lorai iba beci lamba time foijjonto táibo. Etolla areggwá YouTube channel añí banai di, zibar mazé onora sai faro, onora saiyóre kúci ó. Kiyá hoilé añárattú beci zorurot. E hotá inor hoónnan, inottú kessú analyze gorónnan. Muhalef óite óite Pakistan edde muhalef ói giyé. Pakistan loiyóre, Saudi Arab loiyóre uggwá agreement goijjé. Ziba NATO dol mikká gorí agreement. Saudi Arabot hamla óile Pakistanot hamla, Pakistanot hamla óile Saudi Arabot hamla. Endilla hoiyóre ekkán. Te ehón Iranoré dómki dedde Pakistane. Iyan noiya gorí gorí. Breaking news hísabe social media mazé soler iyan. Te Irane ki Pakistanore dibo né? Tar nuclear tar funottú gola dibo. Iranottú asé nuclear nizam mari dekí de. Irane hoddin age nuclear dhamaka goijjé honnán né? Te tolla acá gorí buzí faribá, in hono asan no, lorai tarai hoddin. Public luksán ó. Iranor mazé bom mazé 2-3 házar manúic mara giyé, mara giyé, ar mazé to 1200 funaiyé. Amerikattú no eilla bout mori giyé de táibo, no funa to. Eilla beci maijjé de asé Amerikare, bála bála gorí gorí, cúndor gorí gorí, zaga zaga theki theki maijjé. Te ehóno marer din, din de cúndor gorí theki theki marer. Te asan no, lorai hoddin. Dubai Tubai mazé hondilla amon, hondilla cánti. Héçe manúic gúm zaite de dóra. Dubai tu manúic beggún dár goijjé. Businessman ókkol de beggún dár gorí Singapore mazé thiañ foicá transfer gorí félaibo. Tolla lorai hoddin hono asan no, lorai loiyóre manúic honodin kamiyab no. Lorai loiyóre honodin kessú gorí no fare, hol gorí no fare. Boiyóre razi ragbot sáte hol gora fore. Ó de dahar inje maitte maitte ezonore ezon maitte maitte hono zon hori zaibi. Amerika de Israel hámaka hori zaibi, dahá zar din dile hori zaile mottor board gorí gorí baade meeting gorí gorí, mujlis gorí gorí baade settle gorí labo. Endilla. Te tolla acá gorí buzí faribá, Allah ye beggúnore toufik douk, beggúnore sóhi salamot rakók. Añára video ore aziya banai, onora sai faro fán tuliyo. Beggúne share goriba, share gorí añárar koumor kessú hotábattá yo ere hoiye. Allah ye zodi háir gorí añáre beggún cúndor gorí sóhi salamot táiba diri. Te dur.